ivyo wuguruye wewe genda uvyugare, nimba ari ivyo abandi buguruye muri wewe navyo nyene genda uvyugare ubone kubaho neza. Amaraso nk'irembo, no ugara amarembo yo maraso yanyu. Kunanigwa sihishurirwa ubwizwa kugira, genda urabe kiryo rembo ridahari, nturindire kubanza kurangiza nabi, genda urabe kiryo rembo ridahari, parce que ibitubako vyose nibikorwa vy'amarembo yo mu maraso yacu. Umuvyeyi agatwara inda y'umwana n'umujinya, yanka abantu bose, umwana agakura yanka abantu bose, akaryoherwa no gukora ibibi vy'abantu babi benshi tubona hano muri nosi n'amarembo yo mu maraso bakomotseko. Ubuzima ufise mu maraso yiwawe si ubuzima bushasha naho wakijijwe, ni continuité y'ubuzima bwabayeho imbere yiwawe, ariko ubuzima bushasha ufise mu mpwemu yiwawe. Iyo nayo ntiyaremewe ngaha, iyo yapfuye. Ico gituma bivuga ngo ikivyawe na mpwemu naco ni mpwemu yavyaye, vyakomotse mu mpwemu, vyakomotse kuri mpwemu, ariko ibisigaye ubuzima ufise kubera ayo maraso ufise. Ico gituma dufise ama group sange kugira ngo ndi umwana w'Imana mvise Siyoni. Sawa, ni wabura amaraso bazokera kugutera kwa muganga, bazokura Siyoni, bazokura hehe? Genda itanguro igice c'icenda umpe umurongo gatanu. Kandi amaraso yanyu ari bwo bugingo bwanyu. Stop. Amaraso yanyu ari bwo bugingo bwanyu. Ubugingo bwawe n'amaraso yawe. Kurya tuvuga muri inose hewe ubuzima bw'uya muntu bwarahindutse. Bwahindutse gute? Tuvuga ama evenement yagiye araba yahinduye ubuzima bw'uwo muntu. Ibicyo tabura tubona kuri we, turiko turabona kuri we, niko n'amaraso ameze. Amaraso afise munivuze neza ama evenement, ibihe, ingingo. Amaraso afise ama scenario. Avuze ngo kandi amaraso yanyu ari bwo bugingo bwanyu. Raba kino kintu sinzobura kuyahora. Impamvu si indi kubera ko amaraso arema amarembo. Ahari amarembo, aho hantu hari inama, aho hantu hari assemblée générale, aho hantu hari amakoraniro, aho hantu hari impari, aho hantu hariho kuranishwa kw'ibintu kanaka. Avuze ngo sinzoreka kuyahora. Anazi byagezwe vya Mose biri n'uyu munsi. Imana yama ihora amaraso aba yasheshe. Akaruga sango cyane gose. Turiko turavuga ibi abantu gusa bumva gupfa. Me iyo tuvuga ngo umuntu yapfuye, twe gusa twumva umubiri watandukanye n'imhemu yiwe n'umushaha wiwe. Mugabo gupfa ni igihe cyose utari kurabo kwabwiza kubaho. Ni igihe uri insensible. Ni igihe ari ibintu biriko birakwa kuri wewe udakontrola. Ivyo bisobanuye urupfu. Iyo uvuga ujya muntu yapfiriye hejuru ariko avuga iki? Ujya muntu yaba abaye ubuzima bwo kugogwa, abaye ubuzima bwo kutagira ijambo kintu kimwe kimubako. Iyo turiko turumva iri jambo rivuga ngo amaraso ari bwo bugingo bwanyu, sinzobura kuyahora. Uyu munsi bamwe bariko barondera amateme bakoresha. Haro teme haro muri kino gihitwa karma. Karma avuga ngo n'urubanza rwa nature, c'est la justice de la nature. Karma nivuga ngo muyandi majambo wabesha umuntu nawe barakubesha. Ni jambo isubiba nico wimbura. Ukuri ko guhora Imana ivuga ahantu hose hari amarembo, aho hantu hari justice. Sinzobura kuhora amaraso ari bwo bugingo bwawe. To umuntu uramwiciye indoto, mwana majambo usesha amaraso yiwe. Amaraso y'umuntu ari exprime mu bintu byinshi. Sijya rikiduhuje gusa tubona. Amaraso ni indoto z'umuntu, n'umunezero w'umuntu, ni kazoza ku muntu, n'amagara meza y'umuntu, n'amahoro y'umuntu, n'ivyishimo by'umuntu, n'iterambere ry'umuntu. Nta bantu muzi umuntu akamukorera ikintu akaba aramwisha. Nta bakobwa muzi biya kubera ko bakunze umuhungu, uwo muhungu mu nyuma akabahinduka akabigarama, akagenda abatabaguye ku buryo uwo muntu asigara yumva nta mpamvu yiwe y'ukubaho, akiha umugozi agafa, akiha sumu yapanye agafa. Apfuye kubera iki? Napfuye kubera ko ari ikintu bamuhaye, apfuye kubera ko bamunyaze amahoro n'umunezero. Hari n'abandi bagira amasheke bikanka ko bashobora kwakira icyo kintu cyababayeko, akumva icyo mubera cyiza nuko yita mu ibarabara imodoka ikamugonga. Iyo tuvuga gusesa amaraso ni ikibi cyose ushobora gukorera umuntu akabaho ukatobayeho. That's the shedding of blood. Sinzobura guhora. Raba amaraso ari igikoko cyose ari umuntu nzoyabihora. Iri ni itegeko ry'imhemu, ata muntu numwe w'umuscientifique yoshobora kumpaririza. Igikoko munyumvirize neza, igikoko gisesa amaraso y'abantu cyane, ico gikoko kirahona cyane muri buno bugingo. Nitegeko ry'imwe muze murabiya nguruma ngo intore niziramba zibazanyazo ngaburya n'abanyakibi nabo nyene ntibaramba. Ukeneye kutaramba gira umutima mubi, ushaka kwinyaga imyaka yo kubaho gira umutima mubi, korera ibibi abantu. Sinzobura guhora hari bitego uraryohe ukunda ari kararira, hari abandi bazoryoherwa no kurira kwawe. Ni justice y'amarembo yo mu maraso. Ibi mwame mubizi, uri ngaho watwaye umugore w'abandi, watwaye umugabo w'abandi, ubimenye uri kurasesa amaraso, urya ari kararira kubera wewe. Ni imbuto uri kurabiba, ni ijwi ririko rirumvikanisha ugutaka kwaryo mw'isi y'imhemu. Ivyo nyene nivyo uzokwimbura. Iyo ni justice
y'amarembo yo mu maraso. Nyibuka ijambo rya mbere natanguye kubabwira, muriko muraba abahigwe kubera ko muriko murahabwa no mahisurirwa. Nimba hari ivyo wuguruye wewe, genda uvyugare. Nimba hari ivyo abandi buguruye muri wewe, navyo nyene genda uvyugare, ubone kubaho neza. Amaraso nk'irembo, uvuma abandi, iryo ni irembo ryo maraso. Wewe n'abawe n'abazogira iki bazovuma. Naba kino kintu muri kinyene Sawuli yafuye. Sawuli yabayeho yifuza kwica umwana w'undi muntu, umwana wa Isayi, Dawidi. Nawe igihe afa, nawe bishe umwana wiwe Yonatani. Dawidi yugurura irembo yica Uri, yugurura irembo asambanya umugore wiwe, nawe umwana wiwe aca afatwa ku nguvu. Kandi afatwa ku nguvu na musaza hari shano rirutegyo. No, ugara amarembo yo maraso yawe. Kunanigwa sihishuri kubwizwa kugira, genda urabe kiryo rembo ridahari. Kurangiza nabi nturindire kubanza kurangiza nabi, genda urabe kiryo rembo ridahari. Parce ibitubako vyose nibikorwa vy'amarembo yo mu maraso yacu. Umuvyeyi agatwara inda y'umwana n'umujinya, yanka abantu bose, umwana agakura yanka abantu bose, akaba umwasasa, akaryoherwa no gukora ibibi by'abantu babi benshi tubona hano muri nosi n'amarembo yo mu maraso bakomotseko. Ngoma nagize vuga kino kintu, ubuzima ufise mu maraso yawe si ubuzima bushasha naho wakijijwe, ni continuity y'ubuzima bwabayeho imbere yiwawe. Ariko ubuzima bushasha ubufise mu mpemu yiwawe, iyo nayo ntiyaremewe ngaha, iyo yapfuye. Cyo gituma bivuga ngo ikivyawe na mpemu naco ni mpemu yavyaye, vyakomotse mu mpemu, vyakomotse kuri mpemu. Ariko ibisigaye ubuzima ufise kubera ayo maraso ufise. Cyo gituma dusema group sange kugira ngo ndi umwana w'Imana visiyoni sawa. Ni wabura amaraso bazokira kugutera kwa muganga, bazokura Siyoni, bazokura hehe ku bandi bantu bafise uwo mugwi wayo maraso. Byumvikana ko amaraso dufise n'ubuzima bubandanya, siriko amaso yanyereka ruguruka. Amaraso ni irembo. Hari abantu benshi mu isi y'imhemu, iyo tubitegereza tubabona nk'abapfumu, tubabona nk'abarozi. Ngatari kubera ko arabapfumu cyangwa atari kubera ko arabarozi, kubera ko mu maraso yabo bafise amarembo yuguruwe y'uburozi n'ubupfumu umurimo. Nta mwana mushobora kubona akiri muto cyangwa ukabona umuntu adakijijwe, mujya mu bicavuze kiba gutyo nyene, nakijijwe nyuzuye muhemu yera, ni mporegwa, ni umusambanyi n'umunyavyaha. Mugabe yavuze ikintu aravugishijwe, ico kintu kiva kuri muhemu yera. No ico kiri mu maraso akomoka. Yabuze umuntu wiwabo yoba yarigeze kuba ari umuntu agira ibintu vy'indagu, umudova. Yubiriko ngo ngwereka mu guharura nta bigabicanyo ibomye kuba yako, niki cyatumye barama bavuma bidafata. Iyo umuvumo uza gufata ku muntu, ico bamuvuze ko bikamubako, ni kubera ko abari irembo atigeze yugara. Umuvumo ni inzira, mugabo uzoreka kwinzira ryari. Birivuga ngo nkuko akanyoni gatambatamba canke iki intamba eguruka, ngo niko n'umuvumo ataco ufatiye ko ugize iki. Avuze ngo umuvumo ataco ufatiye ko bashaka kuvuga iki. Ni umuvumo uje mugabo udashobora kuba compatible n'amarembo ari mu maraso yawe. Harige munsi mu bw'umuntu habariyo amarembo y'ijuru gusa, amarembo y'ibyiza vy'Isiyoni gusa. Iyo haje ivyo biraseka bikagenda, kuko n'umuvumo atacufatiyeko. Kizobivuga ngo na Satani ntiyigendera, agira ico agishiki ahagaze. Abisa kwa fisire umwami w'isi araje, ariko muri jewe nta remba hafise, nta remba hafise. Muko akanyoni kayere n'intambi guruka, niko n'umuvumo w'ubusa atawe wokora. Like a fluttering sparrow or a darting swallow, an undeserved curse will not land on its intended victim. Muchonza ngo uwo muvumo unuzokugira waterisa kuri wa muntu bari bifuje raba kino kintu, the intended victim, the intended victim. Niwe ngo n'umuntu bariko bategura ko aba victim. Donc benshi baba intended victim, baba abantu bagwa mu muhorero y'ivyo batazi, babifurije kubera iki bafise amarembo aguma yuguruye batigeze bugara. Rimwe nagakurigeze kumva ndi umwana byanase ko kamvamo, wari umupapa nakumvise kuri radio y'igihugu kera les années 97 nari umwana. Baravuga ngo hari ibintu bitangaje hano muri nosi. Ati umupapa umwe yama misi yose ataha aborewe. Mugabo iyo aborewe donc yaba ari umuntu anezerewe agataha ariko araririmba. Ati gihe kimwe umugore wiwe ari bunge, wa mugabo abandanya yataha agataha aryohewe, mugagira iki aririmba. Umwana aravuka, umwana amaze kuvuka yagira ahantu akabababaye ariko ararira, umuyaka muhendagiza bikanga. Kuri radio bavuze yandirimba papa wiwe yaririmba kiri munda aborewe, umwana agacahora akumviriza ubuzima
ntibutangura kuko umwana amaze kugira imishatsi. Ubuzima bw'umuntu butangura kuva ataraba urusoro mu nda ya mama wewe. Umwana yuva kakariri yacaho kubyo bageze ahantu igeso bakene goza wa mwana ya ndirimbo bace bafata barayikopya ku cassette. Kera hari amakaseti imisoso bace bayivuza imisoso bavugije iyo ndirimbo. Umwana acahora, umwana yacereka kurira, umwana acereka kubabara, umwana acatangura gutwenga akuzura amahoro. Umunezero se yagira aborewe niwo munezero umwana yagira bamuvugije ya ndirimbo. Kubera iki? Ni irembo ryo mu maraso. Uyu murongo muri Timoteyo wa 2:1 kuko nibutse ukwizera kutari ukuburyajya kuri muri wewe kwabanje kuba muri nyogokuru. Ukwizera kuri muri wewe hari ahandi hantu kwabanje kuba. Uku kwizera raba kino kintu iyo turavuga impartation ni iki? Nukudeplasa ibintu bikura ku irembo rimwe ubizana kuri indi rembo. Ukwizera kutagira uburyarya hari abafise kwizera kuburyarya. Kubera iki? Abo bakobo banyogokuru babo n'abantu bizera mugabo biri mu buryarya. Mugabo hano raba kino kintu, I remember that genuine faith for you. Share the faith that first feed your grandmother in the Lois. Raba kino kintu vyavuye kuri nyogokuru wawe Lois vyimukira kuri nyoko wawe Eunike. Sukwizera kuriko kurava kuri wewe kurafise inkomoko, kurafise amarembo kuriko kuravako. Ukwizera uriko uragira uyu mwanya ni irembo riko riramaraso yawe. Hari abazogukomokako gusenga kwawe, gukunda abantu kwawe, gukorera Imana kwawe. Hari abandi bazovyerita, hari abandi bazovyakira nk'iragi. Turi kubikora ku bwawe gusa n'amarembo arika mu maraso yawe. Kwabanje kuba muri nyogokuru wawe gukomereza muri nyoko. None raba uyu munsi ndazi ntakekeranya yuko kuri muri wewe nawe yariho guhererekanwa vyare kuri nyogokuru biraza kuri mama wawe ubu bigeze kuri wewe. Niyuko muri ati abazogukomokako nabo bazoba bagufishe kuko ni irembo ryo mu maraso. Gira umuhene ati ivyo uri kurakora uyu munsi ni irembo uriko urashira mu maraso yawe. Iyira ya marembo yabaye maraso yawe. Hari abazoza inyuma yawe batazorinda baragwana n'ibindi bintu kanaka. Bazoshoka binjira bava mu bwiza binjira mu bundi kubera ko aho bakomoka n'amarembo akomoka mu ijuru. Amashini mundo nyiswe umwana w'abantu. Umuntu ashobora guhunga ikimwirukako, mugabo umuntu ashobora guhunga ikimwirukamwo. Umuntu ashobora kwinyegeza ikimurondera, ariko umuntu ashobora kwinyegeza ikimurondera muri we. Cyo gituma ni kibazo cy'amarembo ari mu maraso. Kuko nibutse ukwizera kutari kuburyajya kuri muri wewe kwabanje kuba muri nyogokuru Lois no muri nyoko Eunike. Kandi ndazi ntakekeranye kwereka kabiza ndakekeranye yuko ko no muri we nawe nyene kuriyo nikora ko arazi ko hari amarembo yo mu maraso. Umuntu yatanga umugabane w'ibiyatanga iragi haritanga mu bibi gusa araritanga no mu byiza. Cyo kimwe nuko ataritanga mu byiza gusa araritanga no mu bibi. Nico gituma listen to this nta kundi nyene kuko mu nkomoka mwiragi mufise harimo no kugwana intambara zitoroshe. Nico gituma hari abantu bashitse ngaha baciye batangura kubona ibintu bihinduka ati jewe none ibintu ko bitari bwigere biza ni kubera amarembo arahaha. Hano Imana sije nabisavye, Imana yashimye gushira hano irembo ry'ubutabazi. Isho kuba abatabazi tutarabagwanyi tutarabanyenkomezi tudatahura ururimi rw'intambara, ariko mugabo kandi muri ayo marembo arahaha bitangura nabi mugabo bigahera neza. Aha bitangura bigoranye bigakomeza bigoranye mugabo iyo biza guhera iyo biza guhera bidusigira indirimbo nshya, biza guhera bidusigira intahe, biza guhera turiko turambikwa ibitsibo. Niko vyama bihera nga. Muribuka ko umugisha Imana yahaye Isaka itawumuhaye kubera ubugorosi bwa Isaka, ariko yawumuhaye kubera amarembo yo mu maraso ya se Aburahamu. Igihe Isaka yaragiye guhunga, Imana imubwira ati guma ngaho aho nyene ubwo muhunge niho ngiye kuguhezagirira. Imana kimubwira igituma igiye kumuhezagira, ngiye kuguhezagira kubera isezerano nasezeraniye so inde Aburahamu. Umugisha Isaka yagize ni umugisha ukomoka ku marembo yo mu maraso ya Aburahamu. Cyo tuvuga ngo umugorosi araga abamukomokako n'abazokomoka n'imiburiburi. Iyo ugarukirije hafi generation zibiri zirerita ku mugisha ku marembo yo mu maraso y'iwawe.